El escudo de Bilbao. El escudo de Bilbao se describe de la siguiente manera. Sobre campo de plata, un puente de 2 arcos. Detrás, la iglesia de San Antón con su torre y campanario. A la derecha del campo, 2 lobos en jefe, negros y andantes en dirección a la iglesia. En la parte inferior, bajo los arcos del puente, la ondulante ría. Adornan el escudo un encabezado, la corona de la villa con 5 florones. A los flancos, una rama de palma y una rama de laurel. Bajo el escudo se puede leer la leyenda: muy noble y muy leal Villa de Bilbao. Este escudo existe desde hace más de 6 siglos y sus elementos principales son el puente, la ría, los lobos y un alcázar o torre, que al ser derribada y construirse la iglesia de San Antón en su lugar en el año 1433, fue sustituida por esta. La ría es la principal vía de comunicación de la villa de Bilbao. Los lobos se sumaron al escudo en honor al señor de Vizcaya, de apellido López, palabra derivada del latín lupus, que significa lobo. A la izquierda de la iglesia de San Antón pueden observarse 2 lobos de sable, color negro, colocados en palo, término empleado para indicar que varias figuras de un blasón se encuentran colocadas unas sobre de otras, en posición vertical. Los 2 lobos andantes o pasantes es un emblema derivado de la heráldica de la Casa de Haro, ya que Diego López V de Haro fundó la villa de Bilbao mediante una carta fundacional o Carta Puebla en 1300, que fue confirmada por el rey Fernando IV de Castilla un año después. Los 2 lobos pasantes de la Casa de Haro también se incorporaron al antiguo escudo de Vizcaya y han aparecido reproducidos en numerosas armerías de familias y de municipios vizcaínos. El puente y la iglesia eran lugar de paso obligado para los comerciantes. Otros componentes del escudo son la corona, que se agregó en 1475, cuando Fernando el Católico concede a Bilbao el título de noble villa. La rama de palma se añade después del sitio que sufrió Bilbao en 1836 y 1837, en honor a los que murieron defendiendo la villa, y la rama de laurel en homenaje a sus héroes. Por último, la leyenda se agrega en 1603, cuando Felipe II la nombra muy noble y muy leal. En este vídeo vamos a ver la presencia del escudo de Bilbao en diferentes lugares de la villa. Empezamos por el ayuntamiento, donde vemos que aparece en la fachada principal, en las farolas que están a los lados e incluso en el jardín que está en la parte delantera, como vemos. En las oficinas municipales que están al otro lado de la ría también vemos un modelo de escudo clásico. Y este tipo de escudo es el más estandarizado. En los edificios antiguos, como por ejemplo la antigua Alhóndiga,
Generalmente aparece el escudo esculpido en piedra. En la Biblioteca Municipal de Bidebarrieta, antigua sede de la Sociedad El Sitio, vemos también diferentes tipos de escudo. Este es el que está en la puerta de entrada, que es el clásico, pero vemos otros, como por ejemplo en este ventanal, que es más antiguo. Aquí también lo vemos, esculpido en piedra, y en esta puerta también lo vemos. Y aquí en el busto de Unamuno. En el antiguo edificio de la Bolsa, actual centro cívico, vemos una cristalera muy colorida con el escudo de Bilbao muy bello, a diferencia de lo que ocurre en el Palacio de Justicia, donde vemos que está bastante desgastado. Aquí en el Teatro Arriaga aparece un escudo muy bonito en la parte superior del escenario. En la sala de vestuarios también vemos el escudo, en pequeñito, y aquí en grande en la alfombra que se halla en la primera planta. El escudo de Bilbao también forma parte del logotipo de Osakidecha. El edificio que cuenta con más escudos quizás sea el Mercado de la Ribera. Toda la fachada está prácticamente llena de escudos, que quizás sean los que se conservan del edificio antiguo, que fue bastante deteriorado por las inundaciones de 1983. Y también en el interior del mercado vemos escudos en piedra, y sobre todo destacan por su belleza dos vidrieras. Una es esta, que está en la puerta principal, y la otra es esta, que está en un lateral. Ambas vidrieras muy coloridas y muy bellas. En el Museo Vasco, que está en la calle La Cruz, en el casco viejo, también vemos escudos de piedra que se encontraban en edificios que ya no existen y que se han conservado aquí. Y este es un bonito tapiz que está en la entrada del museo. El servicio de duchas en la calle Recacoeche es un servicio municipal que queda todavía. Donde más vemos escudos también es en las escuelas públicas. Aquí en el casco viejo, este modelo de escudo muy bello. Aquí en las escuelas de Concha aparece en piedra, en el frontis. En las escuelas de Tívoli vemos que hay varios escudos en la fachada. En estas escuelas de Achuri también hay bastantes escudos y llama la atención como tienen un escudo en la entrada de niñas y otro en la entrada de niños. Este era el antiguo hospital de Bilbao, también tiene el escudo en piedra arriba. Esto es un centro de educación de adultos en la calle Iturribide, también tiene un bello escudo de piedra. Este de las escuelas de Uribarri está un poco escondido en la parte superior derecha, pero ahí figura. En las iglesias también vemos el escudo de Bilbao. En esta de la Basílica de Begoña lo vemos en la puerta de entrada, arriba a la derecha. La Catedral de Santiago, obviamente, en el corazón del casco viejo, también tiene varios escudos. Quizás el más bello sea este, en el pórtico, en la parte lateral, pero el que quizás destaque más en las iglesias sea el escudo de San Nicolás. Está muy logrado, con dos leones a los lados. La iglesia de San Antón, que forma parte del escudo, también tiene
bastantes escudos en su fachada. Este es muy llamativo. También en diferentes organismos o instituciones aparece el escudo. Obviamente en la Policía Municipal de Bilbao, también en el anagrama de los bomberos. La Sociedad Bilbaína en la calle Navarra, obviamente, también tiene el escudo de Bilbao. Este es un poco atípico, se halla en la calle Ronda. Como no, el antiguo Banco de Bilbao tenía su escudo en la fachada principal del edificio. La Caja de Ahorros Municipal de Bilbao, ahora es Kutxabank, también tenía su escudo de piedra, muy bello. El edificio de la Bolsa en Abando también. Llama la atención este palacete en Indautxu, con un enorme escudo flanqueado por 2 leones. Este era también el edificio de la antigua Caja de Ahorros Municipal de Bilbao, con una vidriera preciosa que se puede ver desde el interior. Al igual que esta, en la estación de tren de Abando también vemos el escudo en piedra. Y esto eran unos antiguos almacenes de los que se ha conservado la fachada en la que figura el escudo. Aquí el edificio de la antigua aduana también. En el kiosco del Arenal también vemos el escudo en la parte trasera, hay 2, uno a cada lado. Y como no, en el centro de Bilbao, la plaza circular, con el monumento a don Diego López de Haro, también vemos el escudo. Aquí en la plaza Unamuno. En el parque de Doña Casilda, en la Pérgola. Este es el parque más antiguo de Bilbao y vemos varios escudos. Este, que está al lado del ayuntamiento, está bastante deteriorado, pero tiene bastante historia. En la Plaza Nueva, antigua sede de la Sociedad Bilbaína. En los frontones municipales también aparece el escudo estándar, como vemos. En las fuentes que están en el monte, también en algún caso hemos visto el escudo, esta de Monte Abril, o esta está subiendo a Monte Arraiz con un escudo metálico muy bien hecho. Esto está en la carretera, indicando que se entra en el término municipal de Bilbao. Estos son mojones de separación, los vemos en el monte Palasarri, pero pueden estar en cualquier otro monte, limitando el municipio. Y en la vía pública vemos también numerosos escudos. Estos son, por ejemplo, tapas de alcantarilla. Prácticamente todas llevan el escudo clásico de Bilbao. Y en los señalizadores de las calles, del callejero, también aparece el escudo con los 2 maceros. Esto es el Arenal. En algunas barandillas metálicas también vemos el escudo. Estas están en la zona de Betolaza. En las farolas, sobre todo los modelos antiguos, en el casco viejo, llevan su escudo.
Las papeleras también tienen el escudo de Bilbao, no todas, porque últimamente están sustituyendo el escudo por la letra B, que es el logotipo de Bilbao. En los volardos también vemos que hay el escudo, hay muchísimos volardos por la ciudad y todos llevan ese escudo. Este es el puente de la Merced. En el puente de Deusto hay una señalización donde aparece también el escudo. Este es el puente del ayuntamiento y es el mismo escudo que estaba en la fachada de la iglesia de San Antonio. En algunas fuentes públicas en la ciudad también lo vemos. En los aseos públicos que están en la calle también aparece el escudo, aunque a veces en lugar del escudo también vemos la letra B. En las jardineras. En los túneles de Begoña se halla bastante deteriorado, quizás por el paso del tiempo. Algunos restaurantes utilizan el escudo para embellecer la entrada. Este de una joyería en Indautxu llama la atención por su originalidad. Y como no, el escudo del Athletic también lleva el escudo de Bilbao, que en algún caso han sustituido los lobos por leones. Algunas instituciones incluyen en su anagrama o logotipo el escudo de Bilbao. Quizás el caso más claro y que más abunda en Bilbao sea el de Bilbogás. Bilbogás, que lo vemos prácticamente en toda la ciudad. Fuera del término municipal también vemos el escudo, por ejemplo aquí en Las Arenas, en este monumento, o en la ciudad de Constitución, antigua Nueva Bilbao en Chile, que desde 1828 se llama Constitución.